Bangladec Tarek Rohmanor hókumotor for ministar Kholilur Rohman zibá asé, ibáye zasé ammótto zasé duniyar muúntu forman gorí diyé, añára Ruáingar babute ibáye zasé hoddúr mati zadde, hoddúr ham gorí zadde ennanoré. Ibáye zasé ammótto zasé wada diyé Filipinor mazé zaiyóre. Arókkan hóbor asé Malaysiar babute, Malaysiar mazé zibá niki temporary refugee register gorá ibá bondó gorí diyé dé, ibá ki permanently bondó goijjé dé ki temporarily bondó goijjé dé, enna zasé beca beci manúic ókkole suala suali gorér, hás gorí zitará niki añára Ruáingar bútore fori tori nozané nobuzé, itarálla buli e video gorá zar, ítarattú dilor mazé enna confuse ói giyé dé, kiyólla buli bondó gorí diyé dé, UNHCR ore Malaysiaye register nogoittó mana goijjé dé, ibá kiyólla buli fusár gorér. Aijja tarík óilde 24 tarík July 2026, din óilde cúkkurbar. Aijjar video hámaká hámaká share diba, hámaká hámaká saiba. Bangladecor for ministar zibá Daktor Kholilur Rohman asé, ibáye zasé duniyar muúntu ar motto zasé añára Ruáingar crisis ennanoré zasé tulí dóijje, zibá niki 33 ASEAN Regional Forum buli hoiyóre uggúa tará uggúa ministerial uggúa tará meeting gorí, ministerial zitará ministar ókkol asé, itará loiyóre boiyé dé. E meeting ibár mazé zasé, meeting ibá óiye dé Manila, zennán niki cóor asé Manila, Filipinor mazé, Filipinor mazé óiye 33 ASEAN Regional Forum, ibáre baiththár mazé hoó dé ARF buli hoó. Ibár mazé zasé añára Ruáingar crisis yiánor babute Daktor Kholilur Rohmane ek hoda hotá hoiyé, beci háçe dé hotá. E Ruáinga hoddin stateless ola no, itará zasé dec sára no. Itaráre zasé Bormar adama government e zasé dec sára banai félaiye dé, itarattu dec asé, kintu itaráre dec sára banai félaiye dé, itará dec sára no goiyóre zasé, ennan zasé zibá niki 33 ASEAN Regional Forum zibá meeting goijjé ministerial, ibár mazé zasé añára Ruáingar babute zasé, ibáye zasé lamba goríyóre zasé buzái diyé. Ibáye zasé aró e hotágan hoiyé dé, Bangladecóttu zasé boóiyoré li za forer, yáni Bangladecóttu boddac goríyoré za forer, edúkkun Ruáinga eto bosór añárar decór mazé asé. 1.3 million foijjonto Ruáinga ókkol forcibly displace gorí félaiye dé, yáni bola zuri taráre tarár gór barittu tarár decóttu niyalai diyé dé. Edúkkun Ruáinga ennín zasé 10 bosór foijjonto ói zargói, aijjó honó ek hoda hotá nái. Aró hoódde añáráttu itarár mamela ennán, añárar hás gorí añára Bangladecóttu boóiyoré za forer, hítara añárar decór mazé asé saippá. Aró hoódde ibá añárar zimmadari ennán, ennán óilde añárar zimmadari buliyó hoiyé. Ar ek hoda hóbor hailla lóti beci viral óiye dé, eçé Malaysiar ziín dhoóñr dhoóñr social media ókkol asé, iínor mazé likké ennán óilde hóbor Kuala Lumpurottú publish óiye. Government e zasé direct zasé mana gorí diyé UNHCR ore ar UNHCR refugee ókkolore ar register no goráibolla buli. Ibá zasé permanently bondó goijjé dé no, ibá zasé temporarily bondó goijjé dé hoddinolla. Kiyólla buli hoilé zibá niki refugee ókkolore DPP register goríbo, ibá zasé already tará cúru gorí di félaiye immigration detention center mazé zitará asé, itarár uore e DPP register gorá ibá cúru gorí di félaiye. Ziín niki ziyólhánar barkúla asé, ziín niki card ola, yáni card sára asé, itaráre zasé register goríbolla buli UNHCR ore e hotágan hoiyé dé, tuáñra zasé refugee register gorá zasé bondó gorí di félo, añára zasé DPP register gorá cúru gorí diyum, taáke ar zedúkkun Malaysiar mazé refugee ókkol asé, itarár document, itarár hás, itarár decór ki law motabek soler ki no soler, yián zasé añára zani fari fán. Aró zasé Deputy Foreign Minister Datuk Lukanisman Awang Sani buli hoiyóre nam, ibáye zasé UNHCR ore aros ennán goijjé, register gorá bondó goró buli hoiyóre. Malaysiar hókumotottú order diyé Malaysiar UNHCR ore toittarore refugee ókkolore register gorá bondó goríbolla buliyóre. Aijja 23 tarík July mazé Malaysiar zennúa Deputy Foreign Minister asé, ibár torfóttu Malaysiar parliamentor mazé hoiyé dé, Malaysiar hókumotottú Malaysiar UNHCR ore héndilla notice diyé, toittarore notun refugee ókkolore register gorá bondó goríbolla buliyóre. Toi ibá honó ekkuare zibon bórolla bondó goríbolla buli hoiyé dé no, bolke toittarore ziín notun maincóre register gorér, notun refugee ókkolore, iínore register gorá bondó goríbolla buliyóre Malaysiar hókumotottú Malaysiar UNHCR ore order diyé dé. Toi Malaysiar zennúa Deputy Foreign Minister asé, ibár torfóttu Malaysiar parliamentor mazé aijja 23 taríkor din hoiyé dé, Malaysiar hókumotottú Malaysiar UNHCR ore toittarore refugee ókkolore register gorá bondó gorí dito hoiyé dé yián Malaysiar hókumottú kiyólla hoiyé dé héen hoilé, Malaysiar hókumottú zennúa refugee ókkolore register goribo hoór, toi ibáre ejazot dibolla buliyaré Malaysiar hókumottú order yián diyé dé buli Malaysiar Deputy Foreign Minister or torfóttu hoiyé. Toi Malaysiar hókumottú zenne Malaysiar mazé ziín refugee ókkol asé ziyólor bútore ar ziyólor bar kuri héndilla UNHCR or ek lombor card loi ar card sára manúic asé, toi inore bosór ibár last turoti héndilla DPP register gora cúru goribo hoói, zibáre Malaysian hotár mazé Dokumen Pendaftaran Pelarian, zibáre short or mazé DPP hoó. Toi DPP process ibá solibálla buliyaré Malaysiar hókumottú Malaysiar UNHCR ore toittarore notun refugee ókkolore register gora bondo goitto hoiyé dé buli Malaysiar Deputy Foreign Minister zenne asé, ennor torfóttu Malaysiar parliament or mazé hoiyé. Toi Malaysiar mazé ziín refugee ókkol asé inore Malaysiar hókumottú hítara data re beggúnore gosi loibo, hítarar identity re tará saibo. Toi Malaysiar hókumottú zenne Malaysiar UNHCR ore toittarore refugee ókkolore register gora bondo goitto hoiyé dé yián Malaysiar hókumotor ekzon maincé hoiyé dé no, bolke zedún Malaysiar ehón asé dé hókumotor cabinet member ókkol asé, iín beggúnore mocuwara gorí baade decision yián loiyé dé buli Malaysiar Deputy Foreign Minister or torfóttu aziya Malaysiar parliament or mazé hoiyé. Ziyánor mani óilde Malaysiar mazé ziín refugee ókkol asé, inor data re, toi hítara hon dóronor manúic, hoçiyar, nam geram, itarar data ziín asé, iín beggúnore Malaysiar hókumote nize baze átot loibolla buliyaré Malaysiar UNHCR ore refugee ókkolore register gora bondo goitto hoiyé dé, montor ibá toittarore goitto hoiyé dé fura zibon bórolla no. Toi muúmikká zere Malaysiar hókumottú hondilla goré, hondilla no goré hoóde yián aijjó foijjonto ozana. Zeçé aró Malaysiar Deputy Foreign Minister or torfóttu Malaysiar parliament or mazé aziya hoiyé dé, héndilla Malaysiar ziyól hánar mazé 5000 foijjonto Bormar decitá ókkol asé, ziínore Malaysiattú Bormar mazé wafes foóñsai dibolla buliyaré Malaysiar hókumot óde Bormar hókumot razi robbot ói buli híbar torfóttu hoiyé. Zeçé aró híbar torfóttu hoiyé dé, 5000 manúic híinore héndilla Bormar hókumote gosi lobolla buliyaré kobul háiye buli híbar torfóttu hoiyé. Ze 5000 manúic híinore Malaysiattú Bormar mazé héndilla ship loi foóñsai dibo buli Malaysiar Deputy Foreign Minister or torfóttu Malaysiar parliament or mazé aziya hoiyé. Montor 5000 manúic híin hon koum, hon dórmo mane dé hían híbar torfóttu báñgi no hoó. Toi Malaysiar mazé zodi se Malaysiar hókumote DPP register goré théng goilé Bormar zedún oinno oinno koum ókkole refugee kualar iín bad zait fare. Kiyólla ze manúic híine Bormar héndilla citizen fai baade Malaysiar mazé passport loi ai baade passport félai di héndilla UNHCR card dóri roiyé dé hátolla buliyaré Malaysiar hókumot hámaka hítarare tadarok gorí sai baade hítarar identity check gorí baade zodi se hítara sóiyi dóri se refugee dóri se bonot dóite gile, refugee laikká ói dóite gile, hítarare Malaysiar mazé DPP register goribo. Zodi se hítara bóki zoki goríyaré héndilla passport loi aiyaré refugee kualar théng goilé, hítarare Malaysiattú Bormar mazé wafes de félait fare. Raittán zete lamba óiye, dure lager añárar sofar, zendilla andár óibo, ekdin ói zaiboi fozor. Añárar hók ín añára loiyum, hók magite kiyór dhor? Beci din andár no táibo, ekdin ói zaiboi fozor. Rohingyalla kurbani der añárar ARSA, dine raite no gúm zai ham gorer ARSA. Raza dilla sugot gúm no di, ARSAye ham gorer feçot bát no di. Ek koumor azadilla ارکان ہمارے مظلوم قوموں کی وطن ہے، ہم سب ارکان کے لیے جان دے دوں گا انشاءاللہ۔ ارکان کی جوانوں، تیار ہو جاؤ، اپنی وطن کے لیے کافروں سے مقابلہ کرنے کے لیے آ جاؤ۔